every stroke where it's meant to be, building in intensity. Take it all in, let it digest. We're not even halfway yet. We don't know how it ends up. We hold the power within us. It's our masterpiece, ours to achieve, our treasured piece in all its glory. It's our masterpiece, all ours to dream, our little piece in all its Mis ma ütlen esimese korra kohta? Moto orienteerumine, lahe päev, ilm oli super, korraldus super. Väga äge, sul antakse kaart kätte, sul on maa-ala, sa võid sõita igal pool, keegi suga ei riidle vahepeal. Tõesti üliäge. Ja egas midagi, otsige üles adventures.ee, Lost in Woods, osale, klikige sinna, pange oma nimed kirja, otsige rattad välja ja tulge, väga kihvt. Olen igatahes järgmine kord kohal.